ዳንኤል ተኽለሃይማኖት ሎሚ ኣብ ዝተሰላሰለ ናይ ጋንታ ናይ ግዜ ውድድር ንሳልሳይ ተኸታታሊ መዓልቲ ማልያ ኣንበሳ ዓቐብ ለቢሱ ተወዳዲሩ። ኣማኑኤል ኣልኣዛር ጸብጻብ ኣለዎ። ታሽዓይ መድረኽ ቱር ደ ፍራንስ ሰንበት 12 ሓምለ ብናይ ጋንታ ናይ ግዜ ውድድር ድሕሪ ምቕጻሉ ኣሜሪካዊት ክለብ BMC ዕውትቲ መድረኽ ኮይና። እንግሊዛዊት ክለብ ስካይ ብሓንቲ ካልኢት ተፈንቲታ ካልኣይቲ፣ ስጳኛዊት ክለብ ሞቪስታር ድማ ኣርባዕተ ካልኢት ድሒራ ሳልሳይ ደረጃ ሒዘን። ኣብዚ 28 ኪሎ ሜተር ዝሸፈነ ኣብ ተሪር ዓቐብ ዝውድእ መድረኽ ደቡብ ኣፍሪቃዊት ክለብ MTN ኩቤካ 1 ደቂቕን 56 ካልኢትን ድሒራ መበል 20 ተርታ ሒዛ። እዚ ናይ ጋንታ ናይ ግዜ ውድድር ኣብ ማልያታት ኣንበሳ ዓቐብን ቀጠልያ ማልያን ዘምጽኦ ለውጢ የለን። በዚ መሰረት ኤርትራዊ ዳንኤል ተኽለሃይማኖት ንራብዓይ መዓልቱ ኣብ ፖድየም ብምድያብ ነዛ ብፖልክ ጀርሲ እትልለ ማልያ ደጊሙ ክለብሳ በቒዑ። ዝበለጸ ፍሽኽታ እዚ ውድድር ክብል ኮመንታተር እዚ ውድድር ንሓጎስ ዳንኤል ሓጎስ ኤርትራን ኣፍሪቃን ክብል ገሊጽዎ። King of the Mountains jersey to come. One for the Eritreans. Lots to celebrate in Africa, lots to celebrate for MTN Qhubeka. Daniel Teklehaimanot has been one of the stories of the opening week. Le meilleur grimpeur reste et demeure Daniel Teklehaimanot. And he would take the yellow jersey probably for the best smile in the race. It was a beautiful moment at the start of yesterday's stage where Daniel and Merhawi Kudus were at the start village, and there was a huge contingent of spectators from Eritrea to greet them. They smiled, they took photos, they signed autographs, and they absorbed the applause. For this team, MTN Qhubeka, it's their first time in the Tour de France, and they've made quite a mark. Rumours about this team stepping up to the World Tour level for next year, which would enable them to start the tour without relying on a wildcard invitation. Et puis nos partenaires, avec dans quelques instants François Roche-Bayard, directeur général Biscuit Madeleine Saint-Michel, Catherine Coroller, Not surprisingly, they weren't amongst the quickest times in the team time trial, MTN Qhubeka finishing in 20th position. 21st with Cofidis and 22nd, last place, Orica GreenEdge. ኣብ ብጫ ማልያ ክመጽእ ተገይሩ ዝነበረ ለውጢ ኣብ መንጎ BMCን ክለብ ስካይን ናይ ሓንቲ ካልኢት ፍልልይ ጥራይ ስለ ዝተረኽበ እንግሊዛዊ ክሪስቶፈር ፍሩም ብጫ ማልያ ዓቂቡ ናብ ዕረፍቲ ኣትዩ ኣሎ። ውድድር ቱር ደ ፍራንስ ንትሽዓተ መዓልትታት ብዘይ ዕረፍቲ ክጓዓዝ ድሕሪ ምቕናይ ሶኒ 13 ታሕሳስ ኣዕሪፉ ካብ ሰሉስ 14 ታሕሳስ ከበድቲ ጎቦታት ክሓኩር ክጅምር እዩ። ሰሉስ ተሰሪዓ ዘላ ዓስረይቲ መድረኽ ኣብ መወዳእታ 15 ኪሎ ሜተር ተሪር ዓቐብ ትሓኩር ምስ ምዃና ኣብ ብቕዓት ተቐዳደምቲ መን ንፓሪስ ማልያ ለቢሱ ይኣቱ ንጹር ስእሊ ክትህብ ትጽቢት ኣሎ። ካብ ክለብ MTN ኩቤካ ኤርትራዊ መርሃዊ ቅዱስ ካብ ኣስመራ ናብ ቱር ደ ፍራንስ ቅድሚ ምምርሑ ከም ዝበሎ ስርሑ ካብ ካልኣይ ሰሙን ስለ ዝጅምር ተገይርሉ ዘሎ ልዑል ትጽቢት ብዝግባእ መልሲ ክህበሉ ትጽቢት ጋንትኡን ኤርትራውያንን ደገፍትን እዩ።